ditaba natalimbung danga-danga, nalipu taba natalimbung danga-danga. E tondokku, tondokku, tondok madingin pangleon madarinding, nakabukang naembonni salebu, nakabukang naembonni salebu. Tontongko kupalan penaangku, padangmu, lombokmu sola buntu batummu. E tondokku, tondokku, tondokku anga' tongkonanku kamali, kunai dadi kunidi tibusana, kunai dadi kunidi tibusana. E tondokku, tondokku, tondok madingin pangleon madarinding. Inang senga' ia senga', inang laen ia laen. Kenang panglolloan sangka' pantaranak doti langi', patendeng seleng sirende. Pada bukunna buangin, pada tarongkona asik, pada lollo'na sendana, pada talu'tukna rara, pada bombongna bulawan, pada pantaranakna sumpu manarang, pada panglolloanna pande paliu, pada pa'buntuan sugi', pada tanete eanan, pada tampang rura natingayo, pada panompok doke-dokean. Hei! Pada ringgi' mabilangan, pada doi' marapuan. Tiroi, tiroi lako. Tungka tapata'pai mata. Masiri' mata mengkita tikka mallumbu' ara'. Tasaile paruninin tatiro pungkidi-kidi. Dikasiri' mata bubunna, dikabangnga' tondon turunanna. Pada pantaranakna tongkonan layuk. Pada panglolloan nesungan pa'kalandoan. Umpapada-pada kada. Umpasitinti bisara. Koe dao allo da' namallun. Kulla' parrang poko mai. Uran allo da' narambak. Da' nakatimpora-pora. La dipalesso samayana rampanan kapa'. La dipaupu' pendaunanna, bisaranna basse situka'. Tiroi, tiroi lako, tungka pata'pai mata. Susi tanete lumombang pangngala' ma'palumingka, buntu ma'palu dio mai. Naturu' rapu tallangna, naapun angga tanda kairi, tanda kanan. To ma'rara tiku, to ma'lomba lako-lakoan. Makamban banua nene' misiulangi, lallu palesuannammi. Makamban tongkonan layuk misikadendei, lallu tanda karuammi. Sipadiong lisunna pala', sipailalan se'ponna kalepak. Inde anak muane, Laso Yosua Brilian Rantiallo Kendenan, sarjana hukum. Sisola Dokter Yolanda Dharma Putri, sarjana kedokteran. Tala diborong-boronganni mora, tala ditandung-tandunganni mora. Tongkonan misikadendei, isungan mengkapuanganna Puang Dolo misisolai. Pada pantaranakna komi padang di Makale, lili' basse kakanna. Turiangna tongkonan layuk Pantan, tongkonan layuk Buntu Tondon, tongkonan layuk Tarongko, tongkonan Banua Lando, tongkonan Mamullu, tongkonan Pangi Taruk Bulawanna Puang Rambulangi, tongkonan Bulo, tongkonan Lempangan. Ma'rara tiku lan padang di Sangalla', lili'na basse tangngana. Taruk bulawanna tongkonan layuk, esungan pa'kalandoan tongkonan layuk Kaero, turiangna Puang Palodak. Taruk bulawanna tongkonan Na'pa, tongkonan Dulang, tongkonan Na'pa, tongkonan Suaya. Turiangna Puang Barrang Bulan, tongkonan Lempan, pa'dende-dendena tongkonan Sa'pang. Turiangna tongkonan Kali'ba. Taruk bulawanna Marabiang, lammai padang di Bebo, pantaranakna basse sang tempe, pandanan sang wayan, tongkonan Rante Bua. Baka kukua pantaranakna liku lambe'na, lili' padang di Batu Alur. Nataranaka tongkonan dua, tongkonan Tanete, tongkonan Buntu. Nalolloan komi banua a'pa', tongkonan To' Katapi, tongkonan Kendenan, tongkonan Tondon Kuang. Ma'rara tiku komi lan padang di Mengkendek, te lili' basse adinna. Turiangna tongkonan layuk, lolo sukandaurena Puang Paetong, menggaronto' tongkonan layuk Oting, tongkonan Tangti, tongkonan to bendan buangin to te'dek pa'bala'-baran, tongkonan Lengke Tengan, tongkonan Buasan, tongkonan Saruran Dada, tongkonan Binduk, tongkonan Minanga, pantaranakna padang kalambunan allo, to diampu lembangi ma'dika matasak, diong mai padang kalambunan allo, katampuran namasiang, turiangna tongkonan Bare Batu, tongkonan Tambuan, tongkonan Tasia, tongkonan Sangbua, tongkonan Pokko Malimbong, tongkonan Papapune Palesan. Ma'rara tiku lan ulunna salu kalua', lan tandung siulunna langi'. Taruk bulawanna Datu Manaek, lolosukan daurena Puang Tumambuli Buntu, menggaronto' tongkonan layuk Nonongan. Pantaranakna to mellao langi', to lusu' dikasua'ganna, Puang ri Kesu' tungkasanganna, menggaronto' tongkonan Salle Bayu. Tanda sesena toding sangpiakanna, inde kandaure mauli pontolola di maya-maya. Pantaranakna padang di Lepo, padang nalepong pindan para to allo angina, menggaronto' tongkonan Para, tongkonan layuk Timika, tongkonan Songgi Patalo, tongkonan Ballangan Bunga Lalan, tongkonan Rampak, tongkonan Bugi. Makambangpi mani banua nene'mi tang dikambio santun. Mana marapuangpi mani daenan to dolomi tang dika'bi' riti bulawan. Tang la langnganra dipasalanan rinding. Tang la rekkera la dipaleko'na manangga banua. Tang dilambi' umborong-boronganni, tang didete' untandung-tandunganni. Langnganmokomi te poe-poe rara' sipelisunna pala', daomokomi te inan dipasenga'-senga' sipebombongna taruno. La untayan dalle, la umpeagi pa'urrande-randean, torro musa'bi rara makamban, mentiro tiku ma'mata lumele. Puang bassi-bassian, Puang ambo-amboan, Puang dao to tabang tua, dao to sikaluku siayun, Puang dao to tana rangga, dao to tandung tiulu, Puang dao to pulu'-pulu' pare, dao to sumaniang bo'bo'. Puang disura' tongkonanna, dibulintong kaisunganna, dianggilo batua ririnna. Dao ma'lolok didinna, ma'lisu sarongna, massaloko batunna, ma'eru balusunna, ma'tampak pelole'na. Nabura'komi wai sangpindan, napipikikomi sakke sanggori-gori, misang tinti umpendio saruran to porikale, langngan bulan langngan parayammi kendek allo kendek tua'mi, ungkallo tangngana langi', usse'pa lindona bulan, tontong ma'palesu sampe, nenne' ma'tanda marendeng, ussonda nene' keupa'mi, ussolong to dolo kaparayammi, malambe sunga' tungka sanganna. Kurre, kurre, kurre sumanga'na. Kedua mempelai bersama keempat orang tua disilakan duduk. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salama' sitammu mali' lako kita sola nasang. Welcome to the wedding, Yosua and Yolanda. Hadirin dan tamu undangan yang sama berbahagia, kami mengucapkan selamat datang pada hari yang sungguh bahagia, dalam hari resepsi pernikahan Yosua Berlian Rante Allo Kendenan dan Dokter Yolanda Dharma Putri, S.Kep. Kamis, 23 Mei 2024, bertempat di Tongkonan Minanga, Kabupaten Tana Toraja. Hadirin yang kami hormati, izinkan saya, Luki Rahmat Randalayu, dan saya, Cynthia Rahel Patiku, memandu jalannya acara yang sungguh bahagia dan penuh kehangatan, resepsi pernikahan Yosua dan Yolanda pada saat ini. Segala puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa Atas perkenaannya, kita semua dapat berkumpul di tempat ini dengan suasana haru dan bahagia. Dan dengan rasa syukur dan mewakili keluarga besar Yosua dan Yolanda, kami mengucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu memberikan doa restu pada siang hari ini. Sementara kita menyaksikan pa'buki. Firman Tuhan, demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Dan atas semua itu, perkenankanlah kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh, dan bersyukurlah. Baik, masih sementara kita menyaksikan pa'buki yang dilakukan oleh orang-orang tua kita dalam terus melestarikan budaya Toraja yang kita miliki bersama. Baik, bagi pa'buki, ya, sebentar kita akan lanjutkan bersama. Dan setelah pa'buki, kita akan sama-sama menyaksikan tarian kreasi Toraja. Sungguh kebahagiaan dan sukacita. Tarian Toraja Kreasi yang akan dibawakan oleh Sanggar Seni Siangkare'ng.